40 ingdeng Arenal College Week 2023 Inter Karbi Anglong College kepadopon. Niphai 12 October pen 17 apharman 17 ingdeng Arenal College Week kepangchengpon. Sonsi Principal Dr. Anil Chandra Das pen kepingkhatpon atengsi Inter Karbi Anglong College Union Society pen patirpiponsi prekjam pachu ason pangchengpon. News Desk Report, Time News, Diphu. Next, Mosumi Devi. Ladak Eastern Karbi Anglong College pen 18 Annual Sport Week kebi pangchengponlo, labangke nelitum la ECASAS Union Society ahin pensi lead ponlo, mane mate asai dengponlo je pini pen pangchengpon-iklo. Lasi neli kaningje kangtung labangke, lapen aphrangsi kachoro kangtung la news media atum aphan sitame pini arni apor nangchipi pen nelitum la Eastern Karbi Anglong College along kevang aphan choro parpiklo. Lapen pini nelitum ladak 12 arni pensi pangchengponlo, lapen kejut pajutsi lake 17 arni labangke prize distribution pensi pajutpon-ikponpo. Lapen pini a-event labangke long jump, high jump, plus running race lahai pensi pini a kabaddi lahai pensi pini a-event nai padoponpo. Lapen sitame penap penapdik lapu continuously dopo till 17 anlo. Lapen pining nelitum non hetjong elected candidates atumlo, la Union Body Society pen, lapen nelitum sitame first experience lo je Eastern Karbi Anglong College along sport annual, 18 annual mane sport week along ke-lead pon, mane asai kedengpon ke. Tame laso aphuthak nelitum ta an kethek-o puta ave ma, perfectly pensi pachun thek abangke avedet sitame nelitum un an ke bor-iponlo je la sport week mesen pen pachunpon aphan pu nelitum abang union ahin pen sitame un an ke bor-iponlo. Ade nelitum along lang-am-et te union ta kompik, union society ta mane post abang fulfill lapledet la-an tame lasi nelitum along abangke non ke bangphli avelo, bangphli sitame un an ke best ke-try pon aphan kemesen padopon aphan ke bor-iponbomlo je thang a-problem pabangve pen pensi nelitum laso akam abang pachunponpo pusi nelitum union society ahin pen dengponlo. Lasi dak nelitum an kethek-o puta ave sitame nelitum dengponlo lapen teacher atum aphan sitame concern hangponlo, teacher atum nangrapdunlo je lason lason klem-o pen teacher atum idea pensi nelitum ta thekchotlo, athe nelitum tame experience avela, non helo first experience ke. Lapen adun kaningje labangke nelitum union society la bangphli avelo lapen pu alangli abangke president lo, KSC along president lo, lapen neli abangke dak Eastern Karbi Anglong College along general secretary, GS lo. Neli men lake Rengsibon Beypi, neli non charibom lake fifth semester, education honours si enbom. Lasi ako lapu neli hi lapu arvi na kedo abangke alangli abangke vice president Lobson Kramsa pulo, lapen lapu alangli dung kedo abangke Sarlongkiri Rongpi, alangli president amen lake cultural and secretary, lapen lapu alangli president abangke Sarlong Bey, alangli charlibom lake third semester. Alo, pini la-an pensi nelitum lam thengpen ni kopo. প্ৰথমতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ যি local news channel আছে, তেখেতসকলক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি আমাৰ মাজত উপস্থিত হৈছে ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজত। আজিৰ পৰা আমাৰ 12 তাৰিখৰ পৰা আমাৰ ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজৰ যি কলেজ উইক, সেই কলেজ উইকটো আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ। আৰু এই কলেজ উইকটো আমাৰ 7দিনীয়া হ'ব। গৈ 17 তাৰিখে আমাৰ এই অনুষ্ঠানটো আমাৰ সামৰণি পৰিব। আৰু আমি যাতে এই কলেজ উইকত আমাৰ যিসকল ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, সেইসকল ছাত্ৰ-ছাত্ৰী যাতে বিভিন্ন আমি আমাৰ যিবিলাক কম্পিটিশ্যন হ'ব, সেই কম্পিটিশ্যনবিলাকত যাতে আমি ছাত্ৰ-ছাত্ৰীক আমি পাৰ্টিচিপেট কৰা, আমাৰ তেওঁলোকৰ মাজত কম্পিটিশ্যন কৰি আমি তেওঁলোকক আমি স্পৰ্টছৰ ক্ষেত্ৰত, ডিবেটিঙৰ ক্ষেত্ৰত আৰু আমাৰ যিবিলাক কুইজ হ'ব, ডিবেটিং হ'ব আৰু ৰেচ হ'ব আৰু জেভলিন থ্ৰ' হ'ব, shot put, discuss, athletics, আৰু football, volleyball, badminton, গোটেইখিনি আমি কম্পিটিশ্যন ৰাখিছোঁ। ইয়াৰ ওপৰত আমাৰ ডিবেট কম্পিটিশ্যনো হ'ব। গতিকে এই কম্পিটিশ্যনবিলাকত আমি তেওঁলোকৰ যি পাৰ্টিচিপেশ্যন, সেই পাৰ্টিচিপেশ্যনৰ যোগেদি আমি আমাৰ ল'ৰা-ছোৱালীসকলক আমি চিলেক্ট কৰি যাতে আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেল বা আমি ষ্টেট লেভেলত আমাৰ ল'ৰা-ছোৱালীখিনিক আমি ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজক আমি প্ৰতিনিধিত্ব কৰিবৰ কাৰণে আমি আগবঢ়াই লৈ যাব পাৰোঁ। আৰু লগতে আৰু এটা কথা যে আমাৰ ইতিমধ্যে আমাৰ inter college football tournament আমাৰ আছাম ইউনিভাৰ্চিটিয়ে আমাক ইনভাইট কৰিছে। আৰু আমাৰ ইয়াত যিটো ফুটবল কম্পিটিশ্যন হ'ব, সেই ফুটবল কম্পিটিশ্যনটোত আমি এটা ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজৰ আমি এটা ফুটবল টিম এটা আমি চিলেক্ট কৰিম। আৰু এই চিলেক্ট কৰা টিমটো আমি আছাম university football inter college চেম্পিয়নশ্বিপৰ যিটো মানে কম্পিটিশ্যন টুৰ্ণামেণ্ট শিলচৰত হ'ব, তালৈকে আমি এই আমাৰ যিটো টীম ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজ, এই টীমটোক আমি তাত আমি পঠাবৰ কাৰণে যা যোগাৰ কৰি আছোঁ। গতিকে আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী যেতিয়া আমি ভালকৈ চিলেক্ট কৰি আমাৰ কলেজৰ লগতে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যাতে নাম এটা আনিব পাৰে, আমি সেইখিনি আমি আমাৰ চেষ্টা ৰাখিম। Thank you, sir. Sanjana Lama. Next, Asha Mess. Asha Mess.